si nilihin pen karbeng ngora do ana phansita me adap ke me kardom nang panjere glo kardom pini adap abirta long pen nili sa milu pikar rong hampi aprang si birta thepi खटखटी along सुपारी के पौनागारी पुलिसारी डेंग कचिंगना केस ए आरो तुम एपीएचएल से माय फुजाई कथार फानिंग कांगसाम से चिपक लांगपन Samprikimi sini praksana hinpen nikopai kilang mi pulun kanarjan mohor ke neptangpon tanglo. Non birtang ton pen arjupon sne. Kes e klembari masongja puatum kherangki amai ke pha. Kasa studio mahem tunalong kes e atuma phan kidnapper karbi student association pu epechel samai puja ai kathar ki era putha kes e klembarim atum chipangrum si pherangki amai ke pha. Pinyar nikang samapor kes e klembarim songja puatum doan chipangrum si pherangki amai phaponlo. Labang soke phapona puthak lahelo epechel siamai puja ai kathar kes e asong atuma phan kidnapper karbi association pu ki era puthak kes e klembarim atum ning ke oi chipaklang athe phur kimo along ke aprang silo lapen karbi akhe aphan ajada ki sungta karjab duna song atuma phan si nongno ke thedum ke wan pusi kes e klembarim asong ja poatum lamthe chipaklang ringki alang litum ki puateng ke kes e pulote kheya phan karke ki sungki duk ahot karjab dun biar atuma phansi non het jong nang ki seng a political party atum abang ke kes e aphan ki putot lapen criminal asong ason kidnapper pusi amen irdello labang ke chok che thewik athe chini nangji alang ta thek ser telam thek the te phampu asar lam the ason sinon ke mandetlo alang li IAS retire ta hai mene bon sita non ke thek pule khokta alia vedet ason si mandetlo suri sirke bra phokebra sirke penon aninkan trokebra pli an kachisong apur ke mo alang li chini ne pensi non ke karbi student association aphan hingno lapen criminal asaya son kidnapper pusi ki era bangapot alang li kes e atuma phan adia chohangbek nangji jongsi alang li kes e aphan dia chohang he detlo lapen ni chok chedetlo pu adia chohang he polote kes e klembarim atum lapen kes e ke do bomatum anta aning oi pame po lapen kaprek asai klem nang kok po pusi birta nang pidon lapen jai kathar ke chini nangji komentu ne pen ta kes e ke political song along ke kacher abdunde kai ke ta kheya phansi kar japi lapen khe minangji pusi matha athe political song ke dambom rangbomji bonsita karbi student association ke kai ke lapen momota kheya amoyar bungsi doverji lapen lason nongno ke thekhe along atomon ke pajap ke ningduk wik lapen phur ke mota dover poputa pinikes e klembarem asongja puatum lamthe chipak langpon difupen indroni ronghang lapen rustam hanse public tv karbi angla ili tumangbong karbi akhai aphan karbi anglo aphan kachipaduk nai karbi akhai aphan isi iltum akhai aphan manpeng ke manpi lahai nokbe tumlo pini iltum mangbong alang litum hilo nili mena ilitum lang nutin le school college along le guru pason pini nili jongjong penceng lok nili fietum कैसे क्लेम बम तुम अकुरु यंग से पुलोदम ते अलांग लितुम लो निली नु तुम लो पाचिनी जी जे केचेंसी तुमंग बम बिबिसन इंती कैसे प्रेसिडेंट अलांग लि अलांग लि लो अबारिन 1985 and 1990 कैसे प्रेसिडेंट लासो पिदोलांग पुथर बोर्सिंग रंग भाग जनरल सेक्रेटरी नाउ तुम चिनी लो नम सोलांगो टाइम पुलो प्लस इनु Press Club talo lapan tog bang inu
lapen aku tulang lu tumang bong karbi KSA lo chang ni kuru lo Robindra Rongpi ex president alang li lo Robindra Rongpi teklong bom lo aku lasan takak tulang lu tum lo ni kuru lo alang li same ex general secretary lapen ex MLA difuele Hemsing tisoke hai sar alang li lo lapen aku tulang ni kuru alang li same KSA long kusong si karbi khai pan karbi hampang pan kusong si claim dam nai ma punde pan nangapari toar nangaja pon abangku Daniel Teron alang lisam ex assistant general secretary lapen ke Karbiang autonomous council deputy speaker deputy chairman sa keman kongpul lasi kini labangso press meet nilitum nang ke hangpon nang ke phapon kado e bakel lahin lo je ke damtang nithom niplia prang Karbia khai phan nongno ke man Karbilo charlia song aputhap lapoan ka pinrem kijunu Karbiang long apurkimo Karbia khai apurkimo long lason awe pinla lali lasi laso bangku iltum pini alang litum sitame ningoy lo nilide ke nili bang non pini konane political party long jeratun alang litum bangke lapusido bom non ta khe long re phan alang tum kama thalok tu ke tok ke lang do bai pusido me alang litum kama tha thirthi batum lang ase alang litum seme do te sang te do lasi la bangke chokti khai as a whole karbi students as a whole phan lo thom kapin re ma som la bangke nongnu ke jo lasi so putha alang litum along wang lo lam thing je palai lasi ke chengsi nili ilutum along inut pen inut tihek pen tu marju nang than ponji la pen nang tu hin pen se kopini karju nai do blom te mu arju dun me lasi ke chengsi nili non ke damtang 1985 to 91 KSA general secretary ake hai borsing long phardo alang li cheng pe ke chengsi nang than poni ini KSA former general secretary lo 1985 anikan chuki hala long KSA conference lo halo so KSA conference long tin rifan general secretary at nang bakpon lo lapen president aku bangke alang ibison ning ki phanti bakpon lo di 1985 ke 1991 ani income prop KSA aku dengpon lo lapen 1986 pen ke SDC moment king ke la SDC movement ke pangtang pon ke nili dilo ke nili hasubut ke SDC team long ke alang li nili long ke XMLA lo kita alang li assistant general secretary dan alang li Robindra Rongpi alang li ke api ke organizing secretary lo hingga apian ke alang li president manik lo at nge nili bang general secretary aku Daniel Teron alang li bang ta assistant general secretary Bibison nanti alang ini ada presiden. Jadi lah, SDC movement ke langnam itu tentang KSA join si kantang. Ni tum lakukan ke kantang lo, pilih nahokla publicity dolar lo. Assam government tum jalan lakukan ang peri lo, 1987 aningkan. Halas sohut, EGP government dolo, EGP government dolo sohut, Home Minister ke Prigu Kumar Pukor. Alang li nili tumhan invitation isina pilo KSA SDC tumha jingwa sina la momena butha halaso a meeting alo nili ta dolo bisoning ti dolo Robindra Rongpi dolo Jonto Rongpi dolo Erwin Teron dolo Thorom Singh Teron dolo kado nili tum Dispur Janata Bhavan long jingwa laso hut Assam government to side of the SDC led movement is democratic mass and democratic ko alang itung ta sisi karna ko lai ko pia polo akhe ke KSA lapang tang lo nange phiria joine si alang itung la solo ti tok kasi KSA ada kong khipik bino hato penta engge 1995 aninga 1st April arni ke SDC KSA lahai tumpen isi MOU dolo MOU citok lo central government, state government lapen movement organization. Cita alang itu karbiara thanka sing honare le laso ekor ki citok oli. Laso cik ekor citok ka thikala pohelo SDC KSA kensia movement tang piklo. Laso posi ke pheri se alang litum ki citok. Asi government jika pheri. Government posi na pheri lo.
lasinang cetok lo lapen aku nang litung nang PhD ta chini lo UPDS penta MOS cetok lo kenele tum penta cetok lo kupia polo cetok le lagi karbi akhir fan kajinso pokalimati jakong kikipang tang jakong keglong si central government tum ta MOS MU lapen MOS 2 la kichitok lo lasi kese jakong lapon kang tang lo litung karbi yang bongke lahilo movement kang tang nai lo langsung sih litung teglong lo lapen non litung teglong lo non ke api bangke kes ke rupi bang do kong lo he rupi plak do ustame kese tem huk ke cheng benona ta isi kache song history do history of Istanbul kese tum lapu an kache song lo non litung laso ali long lo ati MOU hai penda penang power long lo lasi lahake jasemet aja kong ke kese pen sikilong accredit bang kese pen sipi nei lai disi movement uta SDC gali kese abi pusante SDC dunta arling theman mi MLA man bi man ta thang da man mi lasi laso kese phansi non ilitum kudamana jai kathar laso kese phansi kidnappers association pusigining je laso lambang li ningduk pilu atheni dak kese ke claim si kichipaduk menit kasi lason galang beda nai potlo kese asong lapon kantang lo lan kasi song asong lo kese kemane kidnappers association kupesi revolutionary organization revolutionary association pusi kunai potlo kasi song ada kong dokong lo ke lasi nili pudamji ke lapu helo je jai katharla kaninge bangke kidnappers association pu kese funding je bangke nili nimduk lo lapen kaprek akese tufan anta alangli pupruilo generalization si kuridelo isia kese phantot kali kese pusi kininge ase alangli kininge puthak nili pinrem lo condemn lo lapen mo phita lason kininge je deje phan alangli phan ajini lo athe kese ke ase song angthun padu pambom lo non kese pridulo alang itum political affiliation mate ke matha bang kaprek do hai sita alang itum kache song ang thunge hu kecheng bendan nonan tadu kese artano 64 lo 64 ang bangka kese phan madu monita kidnappers tu bang mela aprang 1987 anikan kese phan inun mani pulo era kese te laso ki po jone alang li penang thunang lo la penona ta alang li chingthurun ne del kasi kese phan ki pinre mamunit lapen kese phan kiputo da munit boykot nai pu munit ke mo phita ching ki turun din asin dili langsung siningge ko je politician atunge lamkiningge bang cerito nai restraint isido nai ani hang linglen nijere ta chokya ate ahomla me disi sarlen thedu kothat kota jai kothat bota pai lamningge thekser ningje pamika pujangte nongi dalong yewa daloi ningje thekte pujangte lage phamche dan kasi alali non kidnappers association puningje da rafi alangi ne kiningje lapuson lagi ningje dam kali pujong he cepakleng sitame non ke paking ne ati ala hindi cinema non south indian film cinema non hile ke ap polodante agulia aprangka dumpo khanu teki tanong e khang ni madi la solam ke social media da spread labo ni ningje long le ni ningje lapuson ji kali pujong he cepakleng sitame ne lo guli ke khang ne lo cinema long sing toti nasi nili jai ka tafan tunini lo alangli kese tufan an rada fan la solam puthak dia johang nei lanbel KSA aro atum epechel semai puja ai kathar phaning kang samse chepak langpon patumi siluni jana long bukajan KSA lapen arnam lang pi KSA atum jai kathar ami phi ke thor ke padopan ningdok meme isi non tomon langnu itum khaya long nang ke jap theklong lo lake epechel semai puja ai kathar social media thengno lapen me along KSA aphan kapin rem aputha lasi arnam lang pi lapen bukajan KSA atum chelang pet si ningkang samse chepak langpon lapen alang tum ki pupon atengke non het jong amhang ke thek a political party si karbilo charlia song aphan kidnapper KSA pusi amen irlo
labang so alam apu thake je ai kathar dia chu hangbek nangji lapen alang li epe chelsea arpu pen chi onangji puta alang li tum sodak pen nang thandon lason lo charlia song aphan kidnapper pu ki irke karbi ham phang along aprangsi phur ke molo puta nang thandon japralang so pen Indrajit ronghang public tv Karbi Anglong Silunian hechilo niletom ko pipo sila pini nileto mepi kainang ko ma jai gathar ke haipan athema alang li ke dam tang apor hot difu 5 mil along rong ke thelong la alang letom mas rally program bilo la so program long alang li press statement ke pidun hodak juno dak je Karbi student association toman ko pilo ke hoke kidnapper student association po alang li hoklo alang li ko na authorized pa sila nilitom malason ke hoklo la bang nilitom pinrem lo Karbi lo chalia songa joine se pini Karbi arat Karbi long aparman ladak nilitom Karbi long ke songa ke doan masai mo tamin litom si ke dam tang aport ban tar jab bom lo la so song masalang li pinrem po bangkai la ke nilitom ning kang samse hektik lo la si alang li bhan son son ke political party long ke claim ya right tawe alang li politis akam jong sa sai jong se lang li claim dak tape long de lang li FPHLC long ar pu pen amai puar pu pen lang li chu onang yi nilitom ben ke hang pon bangke athe alang li bhan ajak ding open nilitom madhalo alang li nut mesan leader si ceman po Karbi long phan president to mundi seta pinyani ko pilo alang li Karbi radang bang ta divide and roll se claim lo pinida Karbi long lo ke dora pera khai to manan ta divide and roll sai se alang li claim lo la so pathake dak base poli ke doi bang le tom ajak ding open dame ke se tom arjam lo talang li tom ka ke da la so men pa se politics padu la si so pathake ni le tom Karbi lo charlia song pen FPHLC mai phu jai ka thar phan ni le tom hin pen condemn lo la pen pin rem lo ki wang ji langan ni la puson jong si koman ne asong tom ta ke se phan ka boycott ka pin ren alam ka ning jep long te le tom bang ke la ke chi song mon thip ji la pen ni le tom jong pon dak ji tung alam the bang ke la puson hello je jai ka thar alang ni tum labang solong KSA do atum phan kidnapper student association padang te KSA pan boycott pu labang solam the alang ni tum kaning je labang suk pa apatak bang ke chok che pik khang yang la se alang ni tum KSA pan padang te Karbi long arat phat map cho hang vek nei la pen dia cho hang vek nei alang ni tum la pu an kama tha ki blank play la pan ki ma tha ke chok che la ke Karbi long arat tami alang tum phan kupalo accept ni lake lasi alang tum lake no nama alang tum labang su dia bangke chuang vek nei posi nel tum pinin nang tum apherang ke athek no pen summit nel tum juding ri bade pachini lo josi nali tuman dia nan chuang etet pulo tante nali tum la puson tak chi song thulang ma josi la puson tak do thing madang di adap thip alang tum la puson Karbi lo charia song phan dia chuang ve padang de suri chuang ve pulo tang nel tum kiwang jilang ani tamin nel tum labang so akachi so mangke ington te nel tum apyong pa thip nong gi pusi nel tum pinin nang tum batheng no zamin nel tum lamthe baklang pon lo खटखटी along supari ke ponagari pulisari deng kachingna borjan constituency ke parlo खटखटी पुलिस स्टेशन arlo ihum supari ke ponagari hormu pen खटखटी pulisari deng kachingna pini ni phaikrit roksi ar ni खटखटी along ihum supari ke ponagari खटखटी pulisari deng chingnang loklo lapen hada kachipari deng pona tumpen ke than pona tengke Dimapur pen Guwahati ke damji agari sita खटखटी a pulis atumpen langtarli pamisi apheda bangke gari arlo 40 bag an supari along pen long loklo lapen lasua supari ali 1960 kg andu jipusi kachipari dengpon atum pen pherangke atum kahomri damahor nang thandun gari lapen gari katebar abang amen ke Yusuf Ali non amad gari lapen a driver aphan खटखटी police station along si dolo japralang sopen Indrajit ronghang public TV Karbi Anglong Sampri kimi sini production na hinpen nikopai ke langmi pulun kanarjan mohor ke neptang pon tanglo kedam tang ni phaikre trok priya cheklo arni nikopai ke langmi pualun kanarjan mohor ke neptang ponsi non ke wangji priya cheklo ni phaing koyarni arni kang sam por phai lira chitem por sampri kimi sini production YouTube channel long klang pon po
son si nikopai kilang mi pulun kanarjan along ciparjan abang pu Agustin Rongphar ciparjan abang pi sengka terang pi director and concept Kishon Beding e camera and editor Bhupen Teron make up kasu terang pi singer Robinson Rongphar and Bobita terang pi music Horen Togbi producer Elizabeth Ingtipi alang litumahin pen nikopai kilang mi pu alun kanarjan paklang konpo. Pinyada pa birta bang gila po ang second toning lo. Kado ka webhans na may dumi thak me kardo.